Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр, ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэрей ди зэпсэлъэныгъэм къыхэтха темэр адыгэм и лъэпкъыщхьэр зэрызихъумэжынур жэуэ аращ. Лъэпкъыщхьэр тыркукӏэ kimlik жиӏэу аращи, kimliğimizi nasıl koruyalım? Мис апхуэдэ темэкӏэ ныщхьэбэ дызэпсэлъэнущ Тхьэм жиӏэм. Ди хьэщӏэхэр къезгъэблэгъэну сыхуейщ. Япэщӏыкӏэ ди хэкужьым щыщ Црым Руслан, сурэт ӏэзэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Къеблагъэ, фӏэхъус апщий, Руслан. Псэу апщий, аразы ухъу. Иджыри къызогъэблагъэ Израиль Рейхание щыщ тхакӏуэ, тхыдэдж Гъыш Махьмуд. Къеблагъэ, Махьмуд, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си къуэш. Фи пщыхьэщхьэ зэужьымкӏи, къедэӏуэрэ Иджыри псэуми къызогъэблагъэ. программэм исхэмкӏи. Упсэу, Мамдухь Гъыш упсэу. Рихьанием щыщ къэпсалъэрэ. Алыхьым жиӏи, упсэу. Иджыри къызогъэблагъэ Тыркум щыӏэ Джылахъстэней жылагъуэм хиубыдэ Инарыкъуей къуажэм щыщ Къайсэри къалэ щыпсэу тхакӏуэ, усакӏуэ Токъу Эда. Къеблагъэ, Эда. Дауэ ущыт, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ? Сыкъеблэгъаӏэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, дыхъарзынэс, фэри фыпс Тхьэм жиӏэм. Упсэу, упсэу. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ныщхьэбэ фи зэман хэфхыу мыбдежым зыкъызэревгъэхьэлӏар икъукӏэ ди гуапэс, фӏыщӏэ фхудощӏ, Тхьэразэ къыфхухъу. Мыбдежым хъуну щытым, уей фэ фыкъэзмыцӏыху ди нэтын еплъхэми хэту къыщӏэмыкӏын, ауэ япэкӏыщӏэ Руслан, уэ уи дежым зынэзгъэзэн сей хъуну щытым, моуэ кӏэщӏу дэнэ ущыпсэу, дэнэ ущыщ, мис ахуэдэу тӏэкӏу закъебгъэцӏыхуам ди гуапэт. Сэ Жэнхъуэтхьэблэ сыкъыщалъхуащ, иджыпсту Налшык сыдэсщ, Къэбэрдейм сисщ. Аращ. Иджыри Мамдухь уэ закъебгъэцӏыхуам хъунут. Сэ Рихьанием сыщыщ, Рихьанием сыщыхъугъ, Израиль сыщыщэу, Израиль тисэу ары. Рихьаниер абдзэхэ чылэу, рэхьатэу, дахэу тэпсэу тыщыс. Ди гуапэщ. Мамдухь, уэ уабзэх хьэмэрэ шапсыгъ? Абзахэх. Фӏыӏей, фӏыӏей, дэ мыбдежым абзэх ди гъунэгъу ди куэдщ. Нэхъыфӏу дызэгурыӏуэну къыщӏэкӏынщ Тхьэм жиӏэм, Къэбэрдеймрэ Абзэхымрэ. Аращ, Эда, уэри тӏэкӏу кӏэщӏу закъебгъэцӏыхуам ди гуапэт. Сэ Мараш къалэм сыщыщ, си къуажэр Къуажэкӏэс, Токъухэ срапхъущ, апхуэдиз мащӏэу къыжытӏэнси, етӏанэ куэду дыпсэлъэн. Нтӏэ, нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ. Сэ хуит сыкъэфщӏым япэ щӏыкӏэ Руслан зыхуэзгъэзэнурэ япэ упщӏэр хуэзгъэувынущ. Адыгэм ди лъэпкъ, ди лъэпкъыщхьэм теухуауэ япэ упщӏэр Руслан естыну сыхуейт. Зэрытщӏэщи, адыгэ лъэпкъыр хэкуми хэхэсми, дэнэ щымыӏэми нэмыщӏ лъэпкъхэм я гъусэу допсэур. А дызыхэсхэмрэ дэрэ ди хабзэри ди бзэри зэмыщхьу щытщ. Руслан хэкум деж дауэ зэрыщытыр адыгэм ди лъэпкъыщхьэр, дауэ ар зэрыфхъумэр? Абы и гугъу тхуэпщӏам арат. Езы лъэпкъ псалъэр-щэ япэрауэ нобэ зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэщ. Этнос, этник ӏуэхугъуэ хуэдэу, нацие ӏуэхугъуэ хуэдэу дэ лъэпкъ жыдоӏэ. Узэреплъ нэгъуджэм елъытауэращ мыр. Ауэ езы лъэпкъри къапщтэ нэужь, лъырэ пкъыкӏэ, лъыр пкъыуэ, лъэр пкъыуэ ауэдэу зыхэтуращи-щэ, лъым нэхъ теухуауэ пасэ дыдэм щыгъуэ, лъэпкъыу къыщежьам щыгъуэ, ауэдэу къежьа лъы, къызыхэкӏа лъым, лъым теухуауэ ауэдэу къежьауэ къыщӏэкӏынущ. Ауэ нобэ лъэпкъ псалъэм и мыхьэнэр ауэдизкӏэ трансформейшн хъуащи, а къызэрежьамрэ нобэ зэрыщытрэ шурэ лъэсу зытехуэ. Мыр нобэ дэ дызэрыпсэум теухуауэ, лъэпкъыу дызэрыпсэум теухуауэ псэлъэн щхьэкӏэ лъэпкъыр къызэрыбгурыӏуэр япэщӏыкӏэ жыпӏэн хуей. Иджы дэ мыбдежым дэтхэ дэнэ къэралыгъуэ димысу щытми-щэ. А къэралыгъуэр езым лъэпкъыу, нациеу зебжыж. къэралыгъуэ лъэпкъыу, къэралыгъуэ нациеу ауэдэу щӏэуэ къежьауэ ар илъэс щитӏ-щищ хъуура къызэрежьэрэ. Дэ абыхэм дащыщкъым, ди ӏуэхукӏэ нацие хъуами дыщыщкъым. Дыщыпсэу къэралыгъуэм и лъэпкъыгъуэу дыпсэуращи, абы зыпхъумэжыну, уи щхьэкӏэ зыпхъумэжыну иджы лъэпкъыу зыплъытэрэ-щэ? Сыт хуэдэ лъэпкъ узэрызыплъытэр? Лъэпкъым сыт и нэхъ нэщэнэ нэхъ къыхэгъэщхьэхукӏауэ плъагъур? Жыпӏэ нэужь, адыгэ лъэпкъыр зэщхьыр лъы ӏуэхугъуэр къэдгъэнэныр, ар жыжьэ ӏей къыщӏеддзэри, абы и гугъу дымыщӏу, иужькӏэ езы лъэпкъыр адыгэ лъэпкъ жиӏэу щыжаӏэм дей лъэпкъхэр екӏу, емыкӏу жиӏэу-щэ ауэдэу дуней еплъыкӏэкӏэ зэхэтщ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэр сыхуитщ, сыхуиткъым жиӏэу ауэдэу зэхэтщ. Дэ ди лъэпкъыр екӏущ, емыкӏущ, екӏу, емыкӏукӏэ зыхэт лъэпкъхэм ящыщщ. Адрей лъэпкъхэр, псалъэмэкӏэ Урысей нобэ дэ дызыхэсыр, Тыркухэ фызыхэсыр, ахэр хуит, сыхуитщ, сыхуиткъым жиӏэ ӏуэхугъуэм абыкӏэ зыхэтура. Иджы уэ узыхуитымрэ узыхуимытымрэ уэ езым и унафэ пщӏыжкъым. Екӏу емыкӏум уэ езым и унафэ бощӏыж, уэ абы узэреплъ, уи напэм къызэребгъэкӏу. Ауэ а екӏури емыкӏури зэкӏу зэмыкӏу ӏуэхугъуэри пщӏэн хуейщ. Ар бзэм хокӏ, хабзэм хокӏ. Абыхэм теухуауэ дэ ди ӏуэхур зэрыщытри, уэ уи унафэ щомыщӏыжым дей, уэ лъэпкъыу нобэ лъэпкъыгъуэ къудейуэ нэгъуэщӏ къэралым ущыхэсым дей, уэ уи унафэ, уи щхьэ унафэ, уэ уи хабзэкӏэ ущызэхэмытыжым дей, екӏурабгъу упсэуурэ, а екӏурабгъуу упсэум теухуауэ уи щхьэ унафи уагъэщӏыж, пэжыр жыпӏэ нэужь. Муэдэхэм дей зыпхъумэжыну ӏейуэ гугъу мэхъу. Муэдэм дей зыпхъумэжыфыну си фӏэщи хъуӏым. Щхьэкӏущтым икӏэм-икӏэжым уэ узыхэт къэралыгъуэм езым и канунхэмкӏэ, и хабзэхэмкӏэ езыми и лъэпкъ, и нацие ещӏ, къэрал нацие. Къэрал нацие щыщ Америкэм и нацием ещхьу щӏэуэ къагъэнэху, Францием и нацием ещхьу, Инджылызым и нацием ещхьу, Урысейми езым и нацие ищӏыну, Тыркум езым и нацие ищӏыну хэтщ. Абы къыхэкӏыу лъэпкъхэр зыхигъэшыпсыхьыжыну ауэдэ ӏуэху зэрехуэ щэхууи нахуэуи. Абыкӏэ ар ауан пщӏы хъунукъым, емыкӏуи пщӏы хъунукъым, ар абы я къалэн хуэдэу ябжыж. Дэ ди къалэныр сыт иджы ауэдэм дей? Дэ ди къалэныр дэ зытхъумэжынщ, модэу дыщытащи, а дызэрыщытам ещхьу зытхъумэжынщ жытӏэм ди щхьэр догъэпцӏэж, сэ си щхьэкӏэ, си еплъыкӏэкӏэ къапщтэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, зэрызыпхъумэн, уэ узэрыщытам ещхьу ущагъэтыну зы позицие диӏэ, зы еплъыкӏэ, зы нэ закъуи къэдубыдыфыну ауэдэу диӏэ, унафэ зэрыдмыщӏым теухуауэ, зэрытхуэмыщӏым, зэрыдамыгъэщӏыным теухуауэ. Абы къыхэкӏыу дэ ди гупсысэр, сэ сызэреплъымкӏэ, ди гупсысэр нэхъыбэу зыхуэгъэзауэ щытынур футурэ, футурэ, футуристи, футуризм ӏуэхугъуэ, къэкӏуэну зэманым хуэгъэзауэ, нобэ цӏыхугъэр, дуней псом цӏыхуу тетыр абыхэм декӏэ проблемэу щыӏэр, лъэпкъыу щыӏугъуэм декӏэ проблемэу щыӏэр, экологие и лъэныкъуэкӏэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, гупсысэ и лъэныкъуэкӏэ, философие и лъэныкъуэкӏэ, наукэ и лъэныкъуэкӏэ, культурэ и лъэныкъуэкӏэ, дин и лъэныкъуэкӏэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи-щэ цӏыхум проблемэу щыӏугъуэр, цӏыхур цӏыху зыщӏу мы дунейм тет ӏуэхугъуэр, ар социологие и лъэныкъуэкӏэ, экономикэ и лъэныкъуэкӏэ, ахэр псори къызэщӏэщтэ, цӏыхур цӏыху зыщӏ ӏуэхугъуэр зыгъэнур къызэщӏэщти, абыхэмкӏэщ нобэ лъэпкъ узэрыхъунур. Дэ лъэпкъыу-щэ япэм зэрызыдбжыжу щыта уэркъ, пщы, лъхукъуэлӏ, пщылӏ, мис ауэдэ зыпкърылъ зыпкърыт ӏуэхугъуэр щыӏэжкъыми, нобэ щыӏэ ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏщи, а нэгъуэщӏым узэрыхэтыну, абы пэрыт узэрыхъунур ӏэщӏагъэрэ щӏэныгъэрэ гупсысэрэ. ӏэщӏагъэ, щӏэныгъэрэ гупсысэр нобэрей зэманым хуэмыгъэзауэ, къэкӏуэну зэманым хуэгъэзауэ, а нобэрей зэманым емылъытауэ, нобэрей зэманым уи щхьэр хэхауэ, уи щхьэр сэ си щхьэ закъуэ, си щхьэ ӏуэху жумыӏэу, къэкӏуэн лъэпкъым и ӏуэхуу къэкӏуэнум теухуауэ гъэпсын хуей ӏуэхугъуэр. Абы теухуауэщ зэрыщытын хуейр. Ар япэ дыдэрауэ бзэра, япэ дыдэрауэ. Хабзэр бзэм къыхэкӏыура. Дэ псалъэм щхьэкӏэ урысыбзэкӏэ псэлъэн щӏэддзэ нэужь, бзэ дызэрыпсалъэм хэдмыщӏыкӏыу, дымылъагъуу, нэрымылъагъуу, езы бзэ дызэрыпсалъэм и дуней ди щхьэм кърелъхьэ, и гупсысэ ди щхьэм кърелъхьэ. Хабзэ, хабзэу дэ тхуэхъур а дызэрыпсалъэ, дызэрыгупсысэ бзэра къызыхэкӏыр. Дызэрыгупсысэ, дызэрыпсалъэ бзэр нэгъуэщӏ псалъэу, нэгъуэщӏыбзэу щытым, а нэгъуэщӏыбзэм и хабзэр къыпхилъхьэну ӏэмал имыӏэу. Нэгъуэщӏыбзэм жиӏэр нэгъуэщӏ, абы нэгъуэщӏ дуней еплъыкӏэ къует, абы къыхэкӏыу сыт хуэдэ дунейм щӏэныгъэ темытми, сыт хуэдэ бзэ куэд дымыщӏэми, дэ ди бзэр япэ идгъэщын хуейуэ ауэдэу къыттохуэ, псалъэм щхьэкӏэ. Адэкӏэ а щӏэныгъэ, культурэ, наукэ сыт зыгуэрхэр ара ӏэщэуи фащэуи диӏэри дэ ди бын псо абы и лъэныкъуэкӏэ гъэпсауэ, абы и лъэныкъуэкӏэ утӏыпщауэ, абдежым уэркъыгъэр щекӏуэкӏыу щытын хуей, абдежым пщыгъэр щекӏуэкӏыу щытын хуей. Ауэдэу нобэ дымыубзыхум, уэрей ди лъэпкъым и ӏуэхур мыщӏагъуэу. Хэкумкӏэ исыр мо къэралышхуэм, мохуэдиз цӏыхум хэсу псом, Тыркури араси Тыркум. Нтӏэ дэ абы я хабзэ къэдмыщтэу щытымикӏ, я гупсысэкӏэ зыгуэрэ дытехьэу щытым. Псалъэм папщӏэ, Тыркум исыр тырку гупсысэкӏэм, тӏэкӏу ахуэдэ зы хьэл къищтэу щытым хуэмурэ. Моткӏэ Америкэм, Англием, Европэм щыӏэхэм нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, хьэрыпэм щыпсэум ахуэдэу. Нтӏэ адыгэр дэ езыр дэр дыдэу менталитет и лъэныкъуэкӏэ тӏэкӏу дызэтемыхуэу, тӏэкӏу моуэ зэблэша хуэдэу дыхъурэ? Абы щхьэкӏэ сыт жыпӏэн? Уэрэ ӏэмал имыӏэу уохъум, ухуейми ухуэмейми уохъу, а узыхэтым дэ ди хабзэкӏэ, ди ди блэкӏамкӏэ жысӏэнщи-щэ, ди нобэмкӏэ жызмыӏэу ди блэкӏамкӏэ жысӏэнщи, узыхэтым, узыхэт гупым зебгъэкӏун хуей хуэдэу ауэдэу дыкъекӏуэкӏа нобэ къыздэсым. Зедгъэкӏун хуей хуэдэу, зы, зы, зыхъумэжын, уи щхьэр къыхэбгъэжын, сэ зыгуэр сыхуэныкъуэщ, сэ зыгуэр сыхуейщ, сызыхуейр мыращ жыпӏэу-щэ, ауэдэу утыку уилъэдэныр къемыкӏу хуэдэу, къедмыгъэкӏуу, адрей лъэпкъхэм зэращӏэм ещхьу, дымыгъынанэу, дымылъэӏуакӏуэу, дымыбырсыру, ауэдэу зыдгъэхабзафӏэурэ куэдым, куэдым мы дэ дызыхэт лъэпкъхэм, дызыщыпсэу къэралыгъуэхэм нобэ абыхэм я дунейр нэгъуэщӏщи, а нэгъуэщӏ дунейм зыдедгъэкӏуурэ дэ ди дэ ди ӏуэхур дэхуэха мэхъур абы теухуауэ. Иджы менталитетыр езыр тыншу хъуэжыгъуафӏэм ящыщкъым. Менталитетыр укъызыхэкӏа лъэпкъыр пщӏэжыхукӏэ менталитетри нэхъ хъума мэхъур, ауэ а узыхэтым тӏум щыгъуэми и мэ къыщоу, узыхэтым тӏум щыгъуэми еӏуантӏэ, тӏум щыгъуэми а узыхэтым уэ уигъэщӏкъым, уи щхьэ и унафэ щомыщӏыжым де уи менталитетри, уи менталитетым и унафи пщӏыкъым. Абы аращи, ар шынагъуэщ, ар къэхъу дэ ди проблемэхэм ящыщ зыура, менталитетми зехъуэжыр. Ауэ сэ жысӏэр иджыпсту дэ ди тхьэмыщкӏагъым, дэ ди ӏуэхум, ди менталитет зызыхъуэжым, ди бзэ кӏуэдым, ди хабзэ кӏуэщӏым теухуауэ абыхэм ар тхъумэжыну дыхэтым, абы дыкӏэлъыжэну дыхэтым, а дамыгъащӏэр яфӏэтщӏэну дыхэт нэужь, абы куэд фӏыуэ къытхуихьыну, куэду зыгуэрым ущыкӏэлъыжэм дей, зыгуэрым ущыкӏэлъыкӏуэм дей, зыгуэрым и ужь щыпхум дей, а зыгуэр узыкӏэлъыжэм и гъуэгура узэрыкӏуэр. Ар абы иубзыхуа гъуэгура, абы узригъакӏуэ гъуэгура узэрыкӏуэри, абы куэд дигъэщӏэнукъым. Мыбы къэгупсысын хуейр нэгъуэщӏ гъуэгу, нэгъуэщӏ гупсысэ, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ, парадокс еплъыкӏэ, футуризм еплъыкӏэ, футурэ еплъыкӏэ, мис ауэдэ еплъыкӏэщ. Ар зы цӏыху щӏэныгъэкӏи хъуӏым, зы цӏыху гупсысэкӏи хъуӏым. Ар зы гуп диӏэу дызэхыхьэу щӏэн хуей, лъэпкъым ищӏэн хуейр, лъэпкъыр зэгупсысын хуейр, лъэпкъым япэ иригъэщын хуейр, лъэпкъым лъэпкъыу зибжыжын щхьэкӏэ лъэпкъыр нобэ дэ ди закъуэкъым лъэпкъ проблемэр. Мы дунеижьым сыт хуэдэ лъэпкъ щыӏэми, тырку лъэпкъри проблемэщ, урыс лъэпкъри проблемэщ, нэмыцэ лъэпкъри сыт хуэдэ лъэпкъри проблемэщ нобэ лъэпкъ ӏуэхукӏэ къапщтэ нэужь. Къэрал ӏуэхум и ӏуэхур щхьэхуэ, лъэпкъ ӏуэхум и ӏуэхур щхьэхуэ. Аращи, абы лъэпкъыу къапщтэ нэужь, абыхэм я проблем, проблемэшхуэ яӏэщ лъэпкъыу щыӏугъуэми. Мы дунейм лъэпкъ мащӏэу щыӏэми, лъэпкъ куэду щыӏэми, проблемэшхуэ яӏэщ лъэпкъым теухуауэ. Глобал, глобал ӏуэхугъуэщ лъэпкъым и ӏуэхугъуэри. Абы теухуауэ дыкъызэрелын хуей формэр лъэпкъыу дыбжу сыт? Дыкъызэрелын хуейр дауэду, ауэдэ ӏуэхугъуэхэр абы рецепт яӏэкъым. Ар дэ дызэхыхьу щӏэн хуейр, щӏапхъэр. Нобэ зыгуэрхэм я ужь димыту, а ди ужь дитын хуейм къыпэткӏухьу, дыздэкӏуэн хуейр дыубзыхуу, дыздэкӏуэн хуейм ди щхьэцыр къатщтэу зыддзыжын хуей, барон Мюнхгаузен ещхьу зыддзыжын хуейуэ ауэдэу къысщыхъура сэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Мыбдежым Гъыш Махьмуд деж згъэзэнущ. Махьмуд, хэхэс гъащӏэм уэри сэри аращ. Дауэ щыт цӏыхум и лъэпкъыр, и лъэпкъыщхьэр ихъумэжын щхьэкӏэ? Сыт хуэдэ лъэпощхьэпохэр къыхуэзэрэ гугъуехьу? Сыт хуэдэхэм хуэзэрэ адыгагъэр пхъумэжын, уи лъэпкъыр, уи лъэпкъыщхьэр пхъумэжын щхьэкӏэ жысӏэу аращи, уэ дынодаӏуэ жыпӏэхэм. Япэ дыдэу сэ шъуимэфэшӏу, шъуипщахьышӏу Рихьанием и сэлам фабэ зэужымкӏэ къышъусэхыжьы, сэ Гъыш Мамдухь нахь си цӏэр Махьмудэп. А, Мамдухь, да. Ары. Арти, етӏанэу сэ къэсӏонэу сызфаер тэ Рихьанием тикъуаджэ къуэжэ цӏыкӏу. Бэстэ тыкъызыушыгъэр бэшӏагъэ. Илъэс шъэныкъо ипэкӏэ тыкъэушезы бзэр къытшӏомыкӏодынэу Гущыӏэр тыгущыӏэтыгъ, тхакӏэ тымышӏэу бзэр. Америкэм профессор горэ бзэхэмкӏэ тхьаматэу хишӏыкӏэу щыӏэу къэтщезы, Рихьани Кфар-Ками еджапӏэм хъоджэхэр къыӏырищыхезы нэбгитфым гу лъаригъати тхакӏэрэ еджакӏэрэ еджапӏэм хьыкумэтэу къэрарэ тызисым еджапӏэм ӏырилъхьагъ Рихьани Кфар-Ками адыгабзэ еджэнхэу. Ди сабийхэр ящымыгъупшэнэу. Ары илъэс шъэныкъо ипэкӏ къасӏорэр. Непэ адыгагъэу дунаим тетыр зэхэтгъуаемэ, нэбгэ тхьапш адыгабзэкӏэ гущыӏэр ар. Меӏэдэд къэнагъэр. Тэ тызисым тыкъеплъын хъумэ, Иорден хъун, Сирие хъун. Сурием адыгэ исхэр зэужыр elo ныбжьыӏэхэр зы купыр Америкэм кӏожьыгъ, зы купыр Европэм кӏожьыгъ. Daha илъэситфыкӏэ бзэр ящыгъупшэжьыт. Адыгагъэр ушӏэнэу уфаемэ, япэ дэдэу бзэр бгъэкӏоды хъутэп, бзэр зэбгъэшӏэни фай, уисабыйи ебгъэшӏэни фай. Унэм укъызихьажьрэм бзэр адыгабзэкӏэ угущыӏэни фай. Иорденым сызыкӏорэм арапыбзэкӏэ мэгущыӏэх. Хасэм тэкӏо, хасэм тэтӏысы, таплъы, тыщыс, адыгабзэкӏэ гущыӏэхэрэп, арапыбзэкӏэ мэгущыӏэх. Тыркум сызэкӏом, хасэмэ сызэкӏом, тыркубзэкӏэ мэгущыӏэх, адыгабзэкӏэ псалъэхэрэп, тыркубзэкӏ. Иджы тэ тадэи къытхэхьэ ежьагъ тэри джурдыбзэр тыпсалъэнэу мыстынэу. Арти тӏэкӏу тинэӏэ тетэу еджапӏэм тӏэкӏу къэтэгъэубытыхэс ятэӏо гу лъатэгъатэ. Илъэс щэкӏ ипэкӏэ культурэр къедгъажьэзы Рихьанием къэтщагъэх Исламиери, Налмэсри, Урдуным, Иорденым къитщыхэзы, фольклорыр къатщэзы, тадэкӏи фольклорхэр тыгъэтэрэзи, культурэр тыгъэтэрэзезы, культурэри уиӏэни фай. Уадыгэ зыхъурэм уикультури, уибзи зэмыгъэкӏодырэм, уидини зэмыгъэкӏодырэм ӏэнэм илъэкъуипшӏ къэуцугъ. Лъэкъуищыр къэуцугъэ мэхъу. Амэ бзэри умышӏэу, уикультури умышӏэу, уидини умышӏэ зыхъурэм, уадыгэп ыкӏи укӏодыгъ ыкӏи. Конгрессым зэӏошӏэхэс мэтӏысхэс, регущыӏэх илъэситӏу къэса. Зи къа зи тлъэгъурэп. Адыгабзэкӏэ мэгущыӏэха, русиябзэкӏэ мэгущыӏэха, кӏэрэп конгрессым зыкӏохэрэм. Тэдэ ущытӏысгъэми уибзэ угъэкӏоды хъутэп. Бзэр ары укъэзыхъумэтыр. Культурэр ары укъэзыхъумэтыр, уидин укъэзыхъумэтыр. Ахэр щыӏэжьхэп. Да илъэсипшӏыкӏэ адыгэу гущыӏэжьытыр, адыгабзэкӏэ гущыӏэтыр меӏэдэд. Меӏэдэд. Мыекъуапэ сызэкӏоми, нахьыбэр русиябзэкӏэ къыздэгущыӏэ. Налщыкы сызэкӏоми, джа фэдэ къабзэу нахьыбэр адыгабзэкӏэ къэмыгущыӏэу русиекӏэ къэгущыӏэ. Сэ русиябзэкӏэрэп, фэмыхъоу адыгабзэкӏэ тӏэкӏу нао къэгущыӏэх. Ахэри нахьыбэу ныбжьы хэкӏотахэрэ адыгабзэкӏэрэ. Ныбжьыӏэу къытехьагъэх псэур нахьыбэм щыгъупшэжьыгъ ыкӏи гущыӏэрэп ыкӏи. Тэдэ тынэсыт? Зыкъэтхъумэжьыни фай. Дунаим миллэт теты псэум зыкъихъумагъ адыгэмэ япэмыӏэрэ псэум. Тэ Рихьаниемкӏэ кулы дэс зэужы цӏыфэу дэсыр тичылэ, тикъуаджэ зэужы дэсыр минрэ шъитфырэ. Адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх. Чылэми мэгущыӏэх, еджапӏэми мэгущыӏэх, унэми адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх. Къакӏохэрэми зэужыми ягъэшӏагъоу, бзэр яӏулъэу сабый цӏыкӏу къэхъухэу илъэситӏу дахьэ имыныбжьэу, илъэсныкъо дахьэ имыныбжьэу джары яшӏэрэр. Мары тыкъызикӏыжьыгъэр хэгъэгум илъэс шъэрэ шъэныкъорэм ехъугъ. Рихьанием арабмэ ядэкӏуагъэу тиӏэр бзылъфыгъэу ӏэхъуамбэкӏэ улъытэт нэбгырища нэбгыриплӏа. Зыкъэтэхъумэжьы. Тинаӏэ зытетыжьы. Бэстэ фэдизэу тинаӏэ зытетыжь. Тызхэсыр зэблэтхъугъэ цӏыфхэм лъэхъумэ Туркури зэблэтхъугъ исыгъ, инглизхэри исыгъэх. Ыджы чэтышкыр къэкӏуагъэу ис. Егупшыс Тхьэм зэблэтхъугъэр миллэтэу. Мары джа фэдизым зыкъэтэхъумэ, тинаӏэ зытет, тыгузажъорэп, бзэр къытӏулъ. Сабыйхэр дэхащэу мэгущыӏэх, ягъэцаӏэ адыгагъэр, тикультурэхэри дэхащэу мэпсэух, еджапӏэми адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх, адыгэ биракъри дэгъэӏэтыягъэу, чэтышкым ибиракъ готэу мэбырбы мэбатэхэт. Иорданием кӏуи, тэрэзэу гущыӏэ. Тыркум кӏуи, адыгэм щыгущыӏэнхэкӏэ илъэс заулэр ары ныӏэп къызыущыгъэхэр. Ипэкӏэ тыркубзэкӏэ гущыӏэтыгъэх, адыгэ ыӏонкӏэ хьыкумэтым къэралым идэтыгъэп. Сириер итэкъухьагъэ хъугъ. Джулан адыгэ тесыгъэхэр адыгабзэкӏэ гущыӏэтыгъэх. Джулан адыгэ къытенэжьыгъа? Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, си къуэш. Иджы, Мамдухь, жыпӏахэм къыхэсхыр плъагъурэ, Израилым, Кфар-Камэ е Рейхьанием дыбогъэхъуапсэ, фэ зэрыжыпӏэмкӏэ цӏыкӏухэмикӏ а бзэр яӏурылъу, хьукумэтми сэ сщӏэрэ къывдэӏэпыкъуу фӏэкӏ къыфпэрыуэӏым. Абы Руслан жыхуиӏарикӏ къапщтэу щытым, сэ езыр Тыркум сщыщси, дэ иджы щӏалэгъуалэр Псэлъэн дэнэ къэна а щӏалэгъуалэм и адэ-янэр сэ адыгэбзэм сыхуэныкъуэӏым, сыт адыгэбзэкӏэ сэ сщӏэнур жызыӏэр нэхъыбэщ ӏейуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, езыбы и ӏуэхур, и дэлъыр тыркубзэмкӏэ зэфӏигъэкӏ хъуащ. Нетӏэ Руслан а гъуэгум тӏэкӏу дытришащ дэ, ухуей ухумейми жыхуиӏэри. Абы и хэкӏыпӏэр нэгъуэщӏ темэу Тхьэм жиӏэм абы дытепсэлъыхьынщ. Упсэу, уэи, щыгъуазэ дыпщӏам хъарзынэу. Мыбдежым сэ Эда зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Эда, уэ езыр утхакӏуэщ, уси, романи ботх. Ди щӏалэгъуалэм ахэр дауэ къащыхъурэ? А усэхэр, романхэр тэмэму зэхащӏэу пӏэрэ щӏалэгъуалэм? Мы упщӏэри, дауикӏ, лъэпкъыщхьэр хъумэжыным ехьэлӏащ а романхэм, а тхылъхэм, сэ сщӏэрахэм зыгуэрэ кърахыу, Абы жэуап яхьыжу, ахуэдэу щыту щытым, ар сыту хъарзынэ. Дауэ зэрыщытыр, и гугъу къытхуэпщӏам арат. Упсэу, Беязыт. Ныгипсту усэ сотх, роман сотх. Ди адыгэ щӏалэхэм, адыгэ хъыджэбзхэм и щыпэ дыдэм сэ мыр щыстхым мыпхуэдизу социал медиеми сыкъихьэну, мыпхуэдизу адыгэхэми, адыгэ щӏалэхэми Мыпхуэдиз сэ фӏыуэ сыкъалъагъуну сыгугъэтэкъым. Сэр-сэру сэ фӏыуэ зэрыслъагъум щхьэкӏэ стхыуэ, зыщӏыпӏэкӏэ къуэслъхьэу апхуэдэти, етӏанэ зы китаб къыщӏэзгъэкӏри, апхуэдэу социал медием къихуа. Етӏанэ ди адыгэ хъыджэбз жари апхуэдэу къысхуэсакъыу, сигу хагъахъуэу къысщхьэщытахэ. Ныги и щыпэ дыдэм нэхъыжьхэр нэхъ мыхуэдэу къысхуэсакъас, нэхъ фӏыуэ сыкъалъагъуу, псалъэ дахэ къысхуащӏу ахуэдэт. Етӏанэ нэхъ щӏалэхэм мыпхуэдэу китабхэр зыщытщэм, программ дыздиӏэхэм къакӏуэрэ Дэри мыхуэдурэ дотхыр, дауэрэ къыщӏэдгъэкӏыфын, дауэ тщӏэн, фӏы дыдэу удолъагъур жаӏэурэ мыпхуэдэу куэд дыдэ зэрыслъагъум хуэдэу жысӏа саупщӏащ езыхэми. Жысӏа феджа китабхэм жысӏати, деджащ, ауэ дэ иджыр къэсрэ мыхуэдэу адыгагъэм теухуауэ зы китаб деджэу фӏыуэ тлъагъуну. Дэри зыгуэрхэр ттхын щхьэ ди гур къыдэжу дыхъуаӏым, дэри зыгуэрхэр дотхыр, ауэ доукӏытэр къыщӏэдгъэкӏыну, китаб тщӏыну щыжаӏэм. Жысӏа, зыри фымыукӏытэ, ди ӏэкӏэ къакӏуэри тщӏэнщ, фэ нэхъыфӏри фщӏэну согугъэ. Фэри къыщӏэвгъэкӏ жытӏэри, ахуэдэу ныджы фӏы дыдэу сыкъалъагъур хъыджэбз цӏыкӏухэм, щӏалэ цӏыкӏухэм. Сэри ахэр фӏы дыдэу солъагъур. Ныджы мыр дауэ хъуа мы китабхэм еджа нэужьынкӏэ, ди адыгагъэр нэхъ фӏыуэ тлъагъуу, адыгэ дызэрыхъуам щхьэи нэхъ дыгушхуэу, ди бзэри нэхъ зэдгъэщӏэну яужь дихьэжащ, жаӏэ. Сэ мыр щыжаӏэм апхуэдизу сыкъызэфӏэнати, жысӏа, дахэу зыгуэрэ сощӏэ, жысӏэри, сэр-сэру сыгуфӏэжащ, Тхьэм жиӏэми мыхуэдэу хъунщ. Фӏей, икъукӏэ сэбэпщ, дауи, тхылъ хуэдэ щыӏэ. Аращ цӏыхур гъуэгу тэмэмым къытезышэнур, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Тхьэразэ къыфхуэхъу. Руслан, иджыри зэ уи деж сынокӏуэ сэ. Нэхъ дызытепсэлъыхьу ныщхьэбэрей ди темэм и купщӏэр лъэпкъ, лъэпкъыщхьэ жыдоӏэри, сыноупщӏыну сыхуейт, лъэпкъ псалъэм сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Езы псалъэр зэпкърыпхмэ, къикӏ дыдэм тӏэкӏу щыгъуазэ дыпщӏам арат. Пыухыкӏауэ мыпхуэдэщ жысӏэу сэ схужымыӏэн. Ауэдэуи лъэпкъыр езы лъэпкъхэр мыхьэнэ иӏэу, укъызыхэкӏа лъэпкъым мыхьэнэ иӏэу, лъэпкъхэм мыхьэнэ иӏэу, лъэпкъыр лъэпкъыр, къэралыгъуэр лъэпкъыу зибжыжу ауэдэу щыхъуар Европэм революцэ, буржуазнэ, буржуа революцэ къэхъуа иужькӏэ, къэралыр моно къэралыгъуэ хъуа иужькӏэ, абы иужькӏэ абдежра лъэпкъым мыхьэнэшхуэ ирату щыхъуа къапщтэ нэужь. Абы япэкӏэ лъэпкъхэр зэрызэхыхьэр аристократхэм езыхэм я унафэкӏэ лъэпкъ зэмылӏэужьыгъуэхэр я блыгу щӏэту, я бжаблэм иту ауэдэу псэууэ щытауэра, ауэдэу лъэпкъ зэхэгъэжу ящӏу щытаӏым. Аристократ пщы, пщышхуэ щыӏэхэмрэ я бжаблэм щӏэту адрей зэмылӏэужьыгъуэ лъэпкъхэри зэхэту ауэдэу щытауэрати, мо Европэм къыщыхъуа моно, то есть зы лъэпкъ ӏуэхугъуэкӏэ къэралыгъуэр зэхэуву, ауэдэу япэ дыдэ Испание хуэдэ, сэ сщӏэрэ, зыгуэрхэр къыщохъур аби, Голландие хуэдэ, Испание хуэдэ, Францие хуэдэ, ауэдэ къэралыгъуэхэр къоунэху лъэпкъ хуэдэу. Ауэ лъэпкъ къэрал, нация жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр ауэдеж къыщоунэхури, абы куэд зыхегъэзэрыхь. Дэ нобэ лъэпкъ жыхуиӏэурэ дыбж ди зэхэтыкӏэм теухуауэ лъэпкъыфӏ къыхэкӏар, лъэпкъ ӏей къыхэкӏар, лъэпкъ лъэпкъыр зэрамыпэс хуэдэу, лъэпкъ лъэпкъыфӏи къыхэкӏа хуэдэу, ауэдэу ди менталитетым хэт, ди гупсысэм хэтхэр, ар ӏуэху щхьэхуэщи, лъэпкъыжьхэр, мы дунейм лъэпкъыжьу тетхэр мащӏэщ. Лъэпкъыжьхэри къызэрыубжынур бзэр зэрахьэжым, сыт зыгуэрым. Псалъэмкӏэ лъэпкъыр сыт нэхъыбэу зэлъытауэ ябжхэм ящыщ нэщэнэ ар. Ар бзэ зэрихьэжым, щхьэхуиту щытым, итӏанэ езым и хабзэ иӏэм, зы щӏыпӏэ гуэр хэхауэ, а щӏыпӏэ хэхар а лъэпкъым епхауэ щыӏэ нэужь, итӏанэ лъэпкъ зэхэтыкӏэ гуэр щыӏэ нэужь, мис ауэдэ ӏуэхугъуэхэр лъэпкъыр ирагъэбелджылыуэ, мы лъэпкъыр мыпхуэдэу зэхэтщ, мы лъэпкъыр щыӏэщ, мы лъэпкъым мыпхуэдэу уеплъ хъунущ жаӏэу ауэдэу щытура. Зы лъэпкъ нэхъыфӏу, зы лъэпкъ нэхъ ӏейуэ Ауэдэу щыткъым, щхьэ жыпӏэу щытым лъэпкъ зызыгъэӏей щыӏэкъым. Дэтхэнэ лъэпкъми езым езым и щхьэр фӏэдэхэжщ, езым зыфӏэфӏыжщ. Аращи, мыбдежым Лъэпкъым теухуауэ дэ ди лъэпкъыр щыӏэн щхьэкӏэ, мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ мы дунеижьым щыӏэ проблемэхэр лъэпкъ дэ тхуэдэ лъэпкъхэм нобэ дэ тхуэдэ лъэпкъхэри езыр зэщхьу щыткъым. Дэ тхуэдэ щыжыпӏэм дей лъэпкъ зыхуэди щыӏэкъым. Лъэпкъхэр зы псори зэмыщхьу, я къекӏуэкӏыкӏари зэмыщхьу, я зэхэтыкӏэри зэмыщхьу, бзэ яӏурылъри зэмыщхьу, щыпсэу щӏыпӏэри зэмыщхьу, ауэдэу щытхьэщ лъэпкъхэр. Аращи, адыгэ лъэпкъыр дауэдэу зэрыщытыр жыпӏэу, ауэдэуи жыпӏэну еуэри нобэ гугъум дыщыпсэу щӏыпӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм, дызыхэт къэралыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я зэхэтыкӏэм дэри ди зэхэтыкӏэр зэрихъуэжым, дэри дызэри абы дызэрыдигуэм, дызэрыхэшыпсыхьым теухуауэ укъыдэплъ нэужь, дэ къэтлъэпкъышхуи щыӏэу щӏэмыкӏыну нобэ. Проблемэшхуэ дызэрыхэтыр ар гурыӏуэгъуэ. Икӏи мы зэрыкӏуэм хуэдэурэ кӏуэ нэужь, нетӏэ Мэхьмуди жиӏащ ар. Къэбэрдейм сокӏуэри урысыбзэкӏэ мэпсалъэ, Тыркум сокӏуэри адыгэхэр урысыбзэкӏэ мэпсалъэ, Кӏахэмкӏэ сокӏуэри урысыбзэкӏэ мэпсалъэ, Тыркумкӏэ сокӏуэ тыркубзэкӏэ мэпсалъэ, Америкэм сокӏуэри америкэбзэкӏэ мэпсалъэ, жери. Нэхъыбэ нэхъыбэ щыпсэур Тыркумрэ Хэкужьымрэ Хэкужьымрэ щӏищрэ тӏум щыгъуэми дэ ди псэукӏэр кӏуэщӏурэ, ди хабзэр кӏуэщӏурэ, ди зэхэтыкӏэр хэшыпсыхьыжурэ ауэдурэ дыхъуращ уеплъ нэужь, уи щхьэ къыумыгъэпцӏэжу уеплъ нэужь аращи, абы телажьэм езы къэралыр институцие, къэралым институцие куэд иӏэщ, системэ куэд иӏэщ. Абы телажьэу езы къэралыр зы хъун щхьэкӏэ, езы къэрал дызыхэтхэр езым и гупсысэкӏи, и дуней тетыкӏэкӏи, и дуней еплъыкӏэкӏи империе еплъыкӏэу, къэрал зэхэтыкӏэ еплъыкӏэу ауэдэу зы хъун щхьэкӏэ телажьэ институцие куэди щыӏэщ, Тыркуми, Урысейми нэхъыбэу адыгэр щыпсэур ахэращи, зытегуплӏэри ахэращи, абы гумащӏэми ауэдэ системэм ухэтурэ абы абы дэ фӏы зэрыхэдмыхынум и щхьэусыгъуэ куэд щыӏэщ, дегъэлъагъу иджыпсту зэманым. Аращи, гугъущ мыбы дауэду дыкъызэрелыну жыпӏэ нэужь, нетӏэ сэ жысӏам фӏэкӏа сэ нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ щыӏэу слъагъукъым. Мыбы теухуауэ гулынцӏ зиӏэ, зигу уз адыгэ гупсысэ зиӏэхэр зыхуэсауэ, цӏыху гъэтӏысауэ, ди хэкӏыпӏэ хъунум егъэгупсысауэ, щӏэныгъэкӏэ, мис мыпхуэдэ гупсысэкӏэ, мис мыуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ мыбы дыпхырыкӏыфынущ, мы зэманым дыпхырыкӏыфынущ, псэууэ лъэпкъыр къэнэнущ, псэууэ къанэ нэужьи зыхуэкӏуэнур мис мыуэдэ ӏуэхугъуэращ, жиӏэу а ӏуэхугъуэр иубзыхуу, а дызыхуэкӏуэн хуейр япэщӏыкӏэ убзыхуауэ, мы дызэрыщытам теухуауэ ар дыубзыхужынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы дыблэкӏащи. Дэ дяпэ Дяпэ итахэмкӏэ, дяпэ ита ди нэхъыжьхэм дэ щымыӏыж нобэ абы къагъэна хабзэмрэ бзыпхъэмрэ, абы къагъэна бзэмрэ, абы къагъэна зэхэтыкӏэмрэ дэ тхулъэкӏыжкъым, тхулъэкӏыжу, тхулъэмыкӏыж къудейм къыщынэмыщӏауэ уамыгъэщӏэну ауэдэ зыгуэр, итӏанэ пщӏэ щхьэкӏи ауэдэ зыгуэр плъэкӏыу щытми, дунейр зихъуэжащ ауэдизкӏи, Дунейм и зэхэтыкӏэр ауэдэ ӏуэхугъуи екӏуэкӏкъым иджыпсту. Лӏыгъэ къыщыбгъэлъэгъуэн хуейр ӏэщэ фащэкӏэкъым, лӏыгъэ къыщыбгъэлъэгъуэн хуейр щӏэныгъэ, культурэ ауэдэ ӏуэхугъуэхэращи, абыхэм зэрызетын хуейм, дунейм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэм дэ ди менталитетыр мыкӏуэду, мыкӏуэщӏу а дунейм къыщекӏуэкӏым зыгуэрурэ зэрегъэзэгъын хуейм, зэрелэжьын хуейр шэч хэмылъу ауэдэ. Аращи, мыр лэжьыгъэ ӏуэхура, хэхауэ лэжьыгъэ ӏуэхущ. Мыбы щӏэ ауэ сытми хущӏыхьэгъуэкӏэ докӏуэд жыпӏэу тепсэлъыхькӏи мыхьэнэ иӏэкъым. Мыбы тӏысауэ егупсысын хуей, елэжьын хуей. Мыбы манифестхэр иӏэн хуейщ, мыбы гупсысэ иӏэн хуей, идее иӏэн хуей, мыбы хэкӏыпӏэ къагъуэтын хуей. Ауэ сытми адрей лъэпкъхэм зебгъэщхьи хъуӏым, щхьэкӏэ лъэпкъ къэсхункӏэ я къекӏуэкӏыкӏар зэтехуэӏым, лъэпкъ къэсхункӏэ зыхущӏэкъун хуейр зэтехуэӏым, зыхущӏэкъун хуейри зэтехуэӏым мыбы. Дэ ди лъэпкъым псалъэм щхьэкӏэ къапщтэ нэужь дыкъэзыухъурехь мыбдежым Кавказым ис лъэпкъхэр соплъыр аби, абыхэм я ӏуэхумрэ адыгэм ди ӏуэхумрэ зэтехуэӏым. Щӏызэтемыхуэм абыхэм я ӏуэхур куэдкӏэ нэхъыфӏщ адыгэм ди ӏуэхум нэхърэ. Адыгэм ди ди щӏыр тфӏэкӏуэдащ, ди хабзэр мэкӏуэщӏ, ди зэхэтыкӏэр нэхъ тхьэмыщкӏагъэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, дэ Урысейм дыкъизэухукӏэ мы Кавказым и зэхэтыкӏэр зыубзыхуу щыта лъэпкъыу дыщыта. Кавказым лъэпкъыу исхэр къыддэплъейуэ, я хабзэкӏэ, я бзыпхъэкӏэ, я зэхэтыкӏэкӏэ дэ щапхъэу драӏэу апхуэдэу къекӏуэкӏа. Абыхэм адрей лъэпкъ дэ дыкъэзыухъурехьу апхуэдэу дэ дэ къыддэплъейуэ щыта лъэпкъхэм абыхэм езым ефӏэкӏ лъэпкъхэм дэплъеифу, абыхэм дэпсэуфу, абыхэм зыгуэрурэ зрагъэкӏуфу, апхуэдэу, апхуэдэу, апхуэдэу зрагъэсауэ, апхуэдэ лъэкӏыныгъэ яӏэу къекӏуэкӏащ апхуэдэ а лъэпкъхэм. Арати, дэ апхуэдэ, апхуэдэ, апхуэдэ диӏакъым, апхуэдэ нэгъуэщӏым дыдэплъейуэ, нэгъуэщӏым ифӏ къыхэтхыу, нэгъуэщӏым и псэукӏэм деплъу, абыхэм зыдэтщӏу, апхуэдэу десатэкъым. Дэ езым хабзэ дыубзыхуу апхуэдэу дызэресари, дыщызэтракъутэм щыгъуэ нэхъ хуэмыщӏауэ гъащӏэм, нэхъ хуэмыгъэзауэ, нэхъ зэрызищӏынур зымыщӏэжу, ищӏэнур имыщӏу ныджэм къытехуа, ныджэм къытридза лъэпкъыу къыдыкъыщӏидза дэ адыгэр, адыгэ лъэпкъыр. Ар гъэщӏэгъуэн дыдэщ, уеплъ нэужь. Абы къыхэкӏыуи зыи дызэрымыхъум, нэхъ зэрызытшхыхьыжым, ди къекӏуэкӏыкӏэри-щэ, нобэ ди еплъыкӏэри Адрей лъэпкъ дэ къыддэплъейуэ щытар, дэ къыддэмыплъейуэ Урысейм дэплъейуэ щӏидзар, псалъэмэ нэгъуэщӏ зыгуэрым дэплъейуэ щӏидзэщ аби, проблемэшхуэ имыӏэу къыщӏидзащ абы. Дэ проблемэшхуэ диӏэу дыкъыщӏидзар мы къекӏуэкӏым теухуауэ къапщтэ нэужь. Аращи, дэ ди проблемэхэр дытӏысу демыгупсыс нэужь щхьэхуу, дымыбж нэужь, зыпэдмылъыт нэужь, къэкӏуэнум демыплъ нэужь, ди проблемэхэм дыщӏапӏытӏэжыныр шынагъуэу диӏэщ. Лъэпкъым теухуауэ. Лъэпкъым теухуауэ щхьэхуэу утепсэлъыхь хъуӏым. Нобэрей псэукӏэми, блэкӏа псэукӏэми, къэкӏуэну псэукӏэми псори зыуэ уеплъын хуей мэхъури, сыт абы къэнэн хуейр, сыт абы адрей дыздэкӏуэн хуей щӏыпӏэ, дэ дызыхущӏэкъун хуей, дэ ди гупсысэр здэддзу дяпэкӏэ зыуэ дызыхуэкӏуэн псори адыгэр дызэрыхьэн хуей, дызыхуэкӏуэн хуей щӏыпӏэ, вагъуэ жытӏын, нэрылъагъуу нагъыщэ гуэр жытӏын. Ауэдэу дызыхуэкӏуэн хуейр а ддзынур, дыубзыхун хуейр, здэддзыну лъэныкъуэр дыубзыхун хуейр, дыздэкӏуэну лъэныкъуэр зыдыубзыхун хуейр, уэри ар димыӏэ нобэ. Икӏи абы теухуауэ адрей лъэпкъхэм елъытауэ дыкъыкӏэрохум. Адрей лъэпкъхэм зыгуэр загъэкӏэрахъуэ, дэ аргуэру зыдгъэкӏэрэхъуэжрэ-щэ, зыгуэррэ пэрыт дыхъуж нэужь, адрей лъэпкъхэри дэ зыкъыддащӏу ауэдэ фӏы дыдэу хъужынущ, зыкъыддащӏыну уэри икӏи фӏыуэ дыкъалъагъунум икӏи фӏыуэ тлъагъунум. Ауэ нобэ уэри ди ӏуэхур мыщӏагъуэ. Аращ, нетӏэ Мамдухь жиӏамикӏ, бзэм теухуауикӏ, мис иджыпсту уэ къыхыбогъэщри, тӏэкӏу ди жагъуэ хъумикӏ, аращ дызытетыр, пэжыр пэжу щытын хуейщ. Ауэ къэдгъэкӏэрэхъуэжу жыбоӏэри, уи кӏэр дэбдзейуэ утӏысыж хъункъым жыхуиӏам хуэдэу, хэти тхузэфӏэкӏыр тщӏэн хуейщ, хэти зытхъумэжын хуейщ ди бзэр, ди хабзэр зэрыжаӏэу зэрыхъукӏэ, нэхъ зыхущӏыхьэр, нэхъ зыхузэфӏэкӏыр япэ къищу. Нетӏэ Мамдухь жиӏам, Мамдухь сигу къигъэкӏыжащ, 202, 203 гъэхэм-тӏэ. Фи дежкӏэ, Кавказымкӏэ мо системэхэм зихъуэжу тӏэкӏу нэхъ цӏыхухэри нэхъ щхьэхуит хъуауэ, хэкум и бжэри зэӏухащ жытӏэрэ дэри дыныщӏэпхъуэу, абыкӏи зыгуэрхэр къикӏыу. А лъэхъэнэ дыдэм жи хэкумкӏэ къикӏри, уей, мы Тыркумкӏэ щыӏэ адыгэхэм сахыхьэн, сахэплъын, дауэ пӏэрэ я псэукӏэр жиӏэри къэкӏуауэ, ӏэджэ къэкӏуат, ауэ дызэкӏэлъыкӏуэти. Аращ, еупщӏ Тыркум ис адыгэхэм, сыт, дауэ фыхъурэ, мор сыт хуэдэ, мыр сыт хуэдэ? Нтӏэ, фи бынхэм сыт хуэдэцӏэ фӏэфщыр? Уей, жиӏащ, ди бынхэм мес Хьэсэн, Хьусен, сэ сщӏэрэ, Алий. Мис ахуэдэу, ахуэдэ цӏэхэри фӏыдощым. Нтӏэ, жиӏащ, мо хэкум къикӏам. Сыт, жиӏащ, хьэрыпыбзэ щӏыфӏэфщыр, жиӏащ. Адыгэбзэ фӏэфщым хъура, жиӏащ, мо Борис хуэдэу, жиӏэт, жи. Ахуэдэу дыхъуащ, мис а менталитет, мис а гупсысэ жыхуэтӏам абы дигъэкӏуауэ аращ. Сэ иджырикӏ Гъыш Мамдухь дежым зызогъазэри, Мамдухь зы упщӏэ уэстынур тӏэкӏу нэхъ кӏыхьми сщӏэкъым, ауэ уэ кӏэщӏу жэуап къыдэптынщ, Тхьэм жиӏэм. Дэтхэнэ зы этно-жылагъуэм и пкъыгъуэу плӏы иӏэн хуейщ. Япэрауэ, лъэпкъым и культурэр, щэнхабзэр. Етӏуанэу, лъэпкъыбзэр, етӏэлъанэ дытепсэлъыхьыр. Ещанэу, я диныр. Еплӏанэу, щӏыгу зыщыпсэур, я хэкур. А псоми теухуауэ лъэпкъым и культурэр, и щэнхабзэр ихъумэжын щхьэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ дгъэзэщӏэн хуейр? Сэ къэсӏуэтым къедэӏуэ джыр тэрэзу ащыгъ. Ей, сыкъодаӏуэ. Дунаем янахьыбэ адыгэ зисыр Тыркур, а иужыпкъэкӏэ къакӏорэр хэкужыр. Тыркум икъэралы адыгэ исхэмэ фагъэптэни фай, еджапӏэм адыгабзэри яӏыгъэу, яадыгагъэ ягъэцаӏоу зи къыщемыӏоу. Иджы илъэс заулэм тӏэкӏу тӏупщыгъэхэу зэрэфаехэу мэгущыӏэх. Еджапӏэм адыгабзэр ярагъашӏэу, якультури къагъэхъумэу, ябзи къахъумэу, ядини чӏыгур чӏыгум тыригущыӏэн зыхъурэм, Адыгэмэ чӏыгур ящэн зыхъурэм ӏэшӏэхэу ящэ. Иордание исхэмэ, адыгэ исхэмэ, Иордание яӏыгъыр зэры Иорденэу чӏыгур зэужы ящагъ. Мыекъуапэ дгъэзэни, Черкесием дгъэзэни, Налшыккӏэ тыӏэбэн зыхъурэм Кабардиниемкӏэ ахэми ятелъ адыгабзэр еджапӏэрэ сыдрэ ябзэхэр яӏулъынхэу ягъэцаӏоу, якультури зэужы ягъэцаӏоу. Джа хэгъэгуитӏум, джа хэкуитӏум, Тыркумрэ Адыгаем исхэмрэ, Кабардинэм исхэмрэ Черкесхэмрэ ятелъ адыгагъэр зэужы культурри, бзэри, чӏыгури, динри къахъумэнэу. Мыдэ адыгэ итэкъухьагъэу минрэ шъитфырэ зыдэсырэ, минитӏурэ зыдэсырэ, модэ къуэжэ цӏыкӏу горэ щыӏэмэ, модэ тӏуаӏэ горэм зэгорэ дэсхэмэ, ахэмэ адыгагъэр къахъумэшъутэп. Ахэмэ ежьхэмэ зыкъахъумэжьшъуми рэхьат. Зытелъыр адыгагъэр къэтхъумэни, тиадыгагъэ къэтхъумэни такӏи тишъхьэ ӏэтыгъэу тыкӏонэу тыфаемэ, зытелъыр Тыркум адыгэ исхэмрэ хэкужым исхэмрэ. Джахэр ары зытелъыр зэужы адыгэр къэзхъумэтыр. Ар нахь мыдэ адыгэ итэкъухьагъэу мокӏэ тӏэкӏу-тӏэкӏу тӏуаӏэмэ ядэсхэу шъофым исхэрэп. Сэ губгъэн къысфэмылъэгъу тӏэкӏу пхъашэу сыкъэгущыӏэми сыгу къеуэ. Адыгэу мо фэдизэу исыр узыкӏорэм адыгабзэ зэрэмыгущыӏэхэрэр. Модэ узыкӏохэрэм япэ дэдэ зэгорэ зыхъурэм япэ итхэу мэбанэх, зэгорэ зыхъоу адыгагъэр къахъумэн зыхъурэм загъэбылъы. Тэ хэгъэгоу тызисым чылитӏу исыр, адыгэ чыли къоджитӏу исыр. Тишъхьэ ӏэтыгъэу тэкӏо, пхъати тпахьэу, тини къызэфэмыкӏоу, тиадыгагъи къэтхъумэу, тиадыгагъи тымыгъэкӏодэу, тибысылмэни тымыгъэкӏодэу, тикультури тымыгъэкӏодэу, илъэс къэсэ, илъэс щэкӏы хъугъэс, илъэс къэсэ Рихьани Кфар-Ками Фестиваль яшӏыс адыгэ хэгъэгум чэтышкы хъун, арапы хъун, пэмыӏ миллэты хъунэу исхэр къекӏуалӏэхэу, ялъэгъурэр ягъэшӏагъоу. Къакӏуэхэс еплъых илъэс къэсэ, Рихьаниеми ешӏы, Кувырками ешӏы, илъэс щэкӏы хъугъэ етэгъэкӏокӏы ары, илъэс къэсэ гъэмафэм. Хуейщ зытетыр жыпӏэу аращ, ар ӏейкъым, ар жытӏэну сыт тщӏэн, аращ зэрыщытыр. Мыбдеж Эда уэ. Щӏыгу адыгэхэр зэрыӏазэхэр, ракъэ егъашъохи адыгэ щӏыгур ящэнкӏэ тыӏаз, акӏэ япэ тит. Нтӏэ, нтӏэ. Ущэн ифаеп, уи щӏыгу узисыр уэ уен ифай. Къэпхъумэн ифай. Къызымхъумэшъурэм оры зилажьэр. Ае, дэрам зилажьэр. Эда, сыноупщӏыну сыхуейт мыпхуэдэу зы уэ къуажэ гъащӏэми ущогъуазэ, къалэ гъащӏэми аращ. Ди лъэпкъыщхьэр пхъумэн щхьэкӏэ дэтхэнэр нэхъ тынш? Къуажэдэсу ущыпсэум де е къалэдэсу ущыпсэум дежым, кӏуэ иджы япэхэми хуэдэжӏэм, ди къуажэхэри нетӏэ Мамдухь жыхуиӏам хуэдэу тыркубзэ къэхъуу хуежьащ, ауэ аитӏур зыпэплъыткӏэрэ и гугъу къытхуэпщӏам арат. Ныджы и щыпэ дыдэмкӏэ сыхуежьэнси, япэм дэ дыщыцӏыкӏум адыгэ къуажэхэр тырку къытхэмысу, адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа дымыпсалъэу, ди гъунэгъур, ди унэкъуэшыр, ди унагъуэр псори адыгэкӏэ псалъэу, хабзэр яхэлъу ахуэдэт. Ди унэкъуэшхэми, ди гъунэгъухэми нэхъ мащӏэу яӏэ сабийр плӏы-тху хъут. Зым зым зыдэджэгурэ зытеухэт, бзэри нэхъыфӏу зрагъащӏэт, хабзэри нэхъыфӏу зрагъащӏэт, я нэхъыжьхэри ящӏэт. Къалэм дэс сабийхэр къуажэм къэкӏуэжын щхьэ гурэ псэрэкӏэ мыхуэдэу гъэмахуэм зыгъэпсэхупӏэр пэплъэхэт. Ауэ ныджы уэри жыхуэпӏам хуэдэу къуажэхэри тырку хъуас, къалэм хуэдэу тыркубзэ мэпсалъэхэ. Ныджы докӏуэжри енэ-ядэр къуажэм дэсу, енэ-ядэри адыгэу, сабийхэм доплъри тыркубзэкӏэ къыдопсалъэ. Ныджы тыркуу щытам е янэр е ядэр жыпӏэнс мыр тыркубзэкӏэ къызопсалъэ, ауэ енэ-ядэри адыгэс, ауэ сабийхэр тыркубзэкӏэ мэпсалъэ. Мыбы теухуауэ сэ мыращ жысӏэнури, ди хабзэри, ди адыгагъэри зетхьэным щхьи, нэхъапэ дыдэ ди сабийхэр мыпсалъэ гищӏэ Тыркум къалэми дыдрес, къуажэми дыдрес. Анэ-адэр адыгэбзэкӏэ епсэлъэн хуейс. Адыгэбзэкӏэ епсэлъа нэужьынкӏэ а сабийм дэнэ хыхьауэ щытми, а адыгагъэр ещӏэ. Ауэ адыгэбзэр имыщӏэ нэужьынкӏэ, и адэр адыгэу, и анэр тырку хъуа нэужьынкӏэ, сэри си адэ адыгэщ жиӏэри тыркубзэкӏэ къыджеӏэ. Нтӏэ уэ уи адэ адыгэу щытым уэри уадыгэс, ауэ сыадыгэс жиӏэфрэ? Уадыгэу щытым адыгэбзэкӏэ псалъэ къызжаӏэнущ, жеӏэри. Ныджы араси, унэм уи сабийм адыгэбзэкӏэ уепсалъэм, адыгэбзэр зригъащӏэм, хабзэр зригъэщӏэнси, къуажэ уиӏэу щытым, къуажэм пшэжым, улэжьа нэужьынкӏэ къалэм улажьэу, зыщыбгъэпсэхуным щыгъуэ, къуажэр нэхъ хабзэр зехьэнкӏэ, бзэри нэхъ теухуауэ сабийхэр псэлъэным щхьэ къуажэр нэхъыфӏщ. Енэшхуэр щыӏэ мэхъу, едэшхуэр щыӏэ мэхъу. Адыгэхэр абы нэхъыбэу щызэхуосыжри, хабзэм нэхъ теухуауэрэ щытэс. Хьэуэ, зы къуажэ уимыӏэу щытым уздэкӏуэжын, ди Тыркум и къалэу хъуам дернек щыӏэ. Дернекхэм гъакӏуэу сабийр, зи мыхъуми е ди джэгухэр, е ди шхынхэр, е дэ я зэхэтыкӏэхэр зрагъэщӏэн хуейщ жызоӏэр сэ. Ауэ и щыпэ дыдэ сабийр мыпсалъэ гищӏэ, анэ-адэр сабийм адыгэбзэкӏэ епсэлъэнущ, адыгэбзэкӏэ псалъэ сабийм хабзэ хэлъу езыр-езырурэ макӏуэр ар. Сэ мыращ жысӏэнури, нэхъыбэуи зыгуэрэ схужыӏэнуӏэм, схужымыӏэнури, ныджы къуажэмрэ къалэмрэ ахуэдиз дыдэ фаркъ иӏэжӏэ. Нтӏэ, къытхуэгъэгъу, Баязид иджыпсту щӏыхьэжынущ, ди гъусэм иджыпсту. Нтӏэ, сэ хабзэм теухуауэ сабийхэм я бзэмрэ я хабзэмрэ и щыпэ дыдэр унагъуэ щыжысӏакӏэ, унагъуэхэри зэкъуэшхэр, зэгъунэгъухэр, зэунэкъуэшхэр нэхъ зэкӏэлъыкӏуэурэ мыр нэхъ хагъэхъуэну согугъэ жысӏэнси, Бэязыт къэкӏуэжыхункӏэ ди псалъэри мыдей мыс тщӏынс, нэщӏу щремыт мыдейр. Нтӏэ, Баязид, дынежьэнс щӏыхьэжыхукӏэ. Мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт мо ди тхыдэм теухуауэ. Ар дыхурикъуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ иджыри дыхуейуэ щыту пӏэрэ нэхъыбэу мо ди щӏэблэхэм, ди ныбжьыщӏэхэм нэхъ хуэзауэ диӏэу щытмэ, дауэ феплърэ абым? Мыди тхылъу, усэу, тхылъ зытхэм щхьэ щӏыжыпӏар абдеж сэ къызгурыӏуакъым пэж дыдэ жысӏэнси. Мыди дэ Тыркум щхьэ сыпсэлъэн сэ мыхуэдэу усэ, роман зытхыу куэд дыдэ диӏэс, ауэ мыр сэркӏэ мащӏэс, нэхъыбэ диӏэн хуейс. Нэхъыбэри щӏалэу къытхэкӏын хуейс, щӏалэхэм ятхын хуейс. Ахэми ятхыну согугъэ, нэгъабэ ӏепейуэ адыгэхэм ятхыу, адыгэ щӏалэхэм ятхауэ усэхэр седжати, фӏы дыдэу дахэхэти, жысӏа, хьэуэ жысӏас, дигу дгъэкӏуэдыжын хуейкъым. Дэр етӏанэ нэхъ щӏалэу, нэхъ ӏэзэу, нэхъ гурэ псэрэкӏэ тхэну зы адыгэ щӏалэ гуп къокӏуэри, дэ дызэрыгузэвэн зыри щыӏэжкъым жысӏэри, сэр-сэри си гур фӏыуэ сщӏыжащ ӏепейуэ пэжыр жысӏэнси. Ауэ сыт хуэдизми ахэми ищтэ мыс ящӏэр, бзэр зэрамыщӏэм щхьей, тӏэкӏу дахэр нэхъ мыхуэдэу яужь зыкърагъанэр, нэхъ япэ ихьэфхэкъым. Ахэр гъэгушхуэн хуейси, сэ яжызоӏэ, бзэри тӏэкӏу-тӏэкӏурэ зэвгъэщӏэжынс, етӏанэ зэвгъэщӏащ инджылызыбзэр, ищтэ алманыбзэр жызоӏэ, фэ фи анэдэлъхубзэр щӏэхыу зэвгъэщӏэнс жызоӏэри, абыхэми ягу фӏыуэ сеплъыну яужь ситс. Пэжыр жысӏэнси, ахэми ӏепейуэ дахуэсакъын хуейщ жызоӏэр сэ. Упсэу, Идар, упсэу. Руслан, уэ уи дей дыкӏуэнт, мо жытӏащ лъэпкъри, лъэпкъым и культурэ, итӏанэ дин, бзэ, щӏыгу, хэку. Дауэ зэпыщӏауэ хъуну хуей ди адыгэ лъэпкъыр? Хэхэс дэсми, диаспорэм дэсми, дауэ зэпыщӏауэ ди хэкум зэпыщӏэу дыщытыну зэрыхуейр? Фэ фи гупсысэм къыджепӏэтэмэ ди гуапэс. Ныщхьэбэ Мэхьмуд жиӏауэ тӏэкӏу моуэ Мамдухь, Мамдухь. Мэхьмуд жиӏа, езым Мэхьмуд жери жиӏэжащи. Хьэуэ, хьэуэ, Мамдухь, Мамдухь, къэсӏуагъ. Мэхьмуд дэгъуэ пщӏондэ Мамдухь жысӏа. Аращи, Мамдухь жиӏащи, тӏэкӏу моуэ дыхъущӏэуэ дызыгуэру дымыхъур, ауэ пэжыр жыпӏэ нэужькӏэ дэ диӏэ проблемэхэр ауэдизкӏэ куэду зытрихьар мы илъэс щитӏым къриубыдэу, щитӏ, щэрэ ищӏ щитӏым къриубыдэу ауэдизу куэду зытрихьар ди щхьэ дегупсысыжыну, мы дунейр псынщӏэу зэрыкӏуэм теухуауэ, гъащӏэр псынщӏэ ӏейуэ, хуабжь ӏейуэ зэрыщӏэхуэбжьам теухуауэ, мы дунеижьыр здэкӏуэр имыщӏу щӏэпхъуауэ здэжэм, дэ дыкӏэщӏыхьэну, дыкӏэщӏыхьурэ адрей япэ ит лъэпкъхэм зыгуэрурэ абыхэм зедгъэщхьыну, зыгуэрыну ауэдэ лъэкӏыныгъэ нобэ димыӏэ. Димыӏэр къыщынэмыщӏауэ, дэ ди бзэр, ауэ сытми бзэр псалъэм щхьэкӏэ зэдгъэщӏэжу, ди быным едгъэщӏэжу, ахэр ирипсэлъэфу, къызэрыгуэкӏ унагъуэм узэрисын, щӏыбым узэрыдэкӏын, мор къащтэ, мыр ӏух, мобдеж мобы кӏуэ, мис апхуэдэ къызэрыгуэкӏ псалъэ зэрыжытӏын ӏуэхугъуэ къудей. Нобэ тхузэфӏэкӏкъым. Абы щыгъуэми дунейр ауэдизкӏэ псынщӏэ хъуащ, дунейм ауэдизкӏэ куэд проблемэу къегъэув технологием теухуауэ, культурэм теухуауэ, философием теухуауэ, гупсысэм теухуауэ ауэдизкӏэ проблемэ куэд къегъэуври, а проблемэхэр зыщхьэ ар зыхэзыхыфынур, зыпкърызыхыфынур уэ уи бзэр абы хуэщӏа иужькӏэщ. Дэ ди бзэр абы хуэмыщӏарэ жыпӏэ нэужь, уэри хуэмыщӏа, абы и лъэныкъуэкӏэ мыгъэпса, абы и лъэныкъуэкӏэ мыгъэза, ди бзэр дахэ-дахэу зэрыдмыщӏэжым диритхьэусыхыурэ, ауэ мы дуней къекӏуэкӏым, дуней щӏихьауэ зыщӏыпӏэ кӏуэм дэ дызэрыкӏэщӏыхьэн ӏэмалу щыӏэр зы закъуэщ. Дэ ди бзэр а дуней кӏуэм хуэгъэпсауэ щыт нэужь, а къекӏуэкӏыр къригъэкӏуэкӏыфу, а къекӏуэкӏ проблемэхэр къызэӏуихыфу, а къекӏуэкӏ проблемэхэр иӏункӏыфу, абы и ӏункӏыбзэ къигъуэтыфу, ауэдэ бзэр дэ дызыхуейри, дэ ди бзэр ауэ сытми бзэуэ, ауэдэ ӏуэхугъуэхэр имыгъэзащӏэу, ауэдэ функции имыӏэу, ауэдэуи дегупсыскъым нобэ, дегупсысыфкъым. Дэ ди тхьэмыщкӏагъэр ауэдизкӏэ инщи, ауэдэу демыгупсысу мы дуней жэрыгъэцӏывкӏэ ежэжьауэ, культурэ и лъэныкъуэкӏи зизычауэ, экономикэ и лъэныкъуэкӏи зизычауэ, наукэ и лъэныкъуэкӏи зизычауэ щӏихьауэ кӏуэ дунейм дэ зыгуэрурэ зыкӏэрытщӏэну дэ ди ӏэмалыр нетӏи жысӏащи, ар ӏуэху хэхауэ, ар ӏуэху щӏауэ, афӏэкӏа ӏуэху ямыщӏу цӏыху щӏалэгъуалэ зи акъылыр лантӏэ, адыгэбзэ, адыгэпсэр зыӏут, бзэр фӏыуэ зыщӏэ, щӏэныгъэ зиӏэ гуп къыхэшауэ, ахэр зэщӏэузэдауэ, гъэтӏысауэ егъэгупсысын хуейуэра сэркӏэ. ӏэмалу диӏэр ара. ӏэмалыр-щэ мыбдежым пэжщ, унагъуэм дей къыщежьэр бзэр. Ауэ унагъуэм дей къыщежьэ бзэр унагъуэм дей щеух. Унагъуэм дей къыщежьэ бзэр утыку щимыхьэм дей, ар утыку ихьу наукэм щыхэмыхьэм дей, культурэм щыхэмыхьэм дей, экономикэм щыхэмыхьэм дей, хыхьэ къудей дэнэ къэна, экономикэр щызэримыгъэкӏуэфым дей, дауэду зэрызэригъэкӏуэнур, мылъкумрэ адыгагъэмрэ дауэ зэрызэхуэхъунур псалъэм щхьэкӏэ, дауэ зэрызэхуэбгъэкӏуэнур, дауэ зэрызэбгъэзэгъынур. Культурэмрэ адыгагъэмрэ дауэду зэ. Культурэр дэ ди адыгэ культурэ жытӏэу дытӏысыжкӏэ, адыгэ культурэр нобэрей дуней культурэм дауэду зэрыхэбгъэхьэнур, дауэдэ ӏэмал абы теухуауэ щыӏэр. Дуней культурэр дэнэ нэса? А дуней культурэм фӏыуэ хэтщӏыкӏрэ? Адыгэ культурэр абы хэдгъэхьэн щхьэкӏэ, ар абы хэмыт нэужь, дэ ар адыгэ культурэ диӏэщ жытӏэу дытӏыскӏэ, ар культурэ хъурэ? Дунейм къамылъытэ нэужь, мыхьэр проблемэшхуэу диӏэщ дэ. Аращи, сэ тӏэкӏу пессимизм жысӏэнщи, ауэдэу соплъыр, ауэ и кӏэух хъунур, и кӏэух хъунур зэрыщӏын хуейуэ сыбжыр, хэкӏыпӏэу щыӏэу сыбжыр лэжьыгъэращи, цӏыху лэжьэн къагъуэтауэ гъэлэжьэн хуейщ щӏалэгъуалэ къыхэшауэ, щхьэ бжыгъэ щхьэкӏэ модэу еплъурэ, мис мор адыгэпсэ ӏутщ, мор адыгэбзэ ӏурылъщ, мобы щӏэныгъэ иӏэщ, мобы гупсысэ иӏэщ, мобы здэщӏыпӏэ ишэфыну, мис ауэдэ куэд дыдэ мыхъуу щытми, гуп гупурэ культурэ и лъэныкъуэкӏэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, экономикэ и лъэныкъуэкӏэ, ауэдэу лъэпкъым теухуауэ гупсысу, и щхьэм теухуауэ мыгупсысу, унагъуэм теухуауэ мыгупсысу, лъэпкъым теухуауэ гупсысу ауэдэ элитэ убзыхун хуейуэ къызолъытэ сэ. Арыншауэ уэри дыкъимыкӏыфыну мы дызэрыт ӏуэхугъуэм, дызэрыт, дызэрыхуа, дызыхэт дунейм дыхэмыкӏыфыну. Сэ ауэдэу соплъ. Упсэу, упсэу. Сыт хуэдэ къалэн дгъэзэщӏэн хуейр дэ ди щхьэ дызэрыӏыгъыу дыщытыным папщӏэ? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ длэжьын хуейр? Япэщӏыкӏэ Мамдухь идот, етӏуанэу Эда идот. Хэт жыпӏа япэ зэптыр? Мамдухь. Мамдухь, додаӏуэт. Гущыӏэ къаӏорэм иныкъо печы, иныкъо къызгурыӏорэп, иныкъо етӏуанэ къэгущыӏэ, етӏуанэ печы. Сызтехъухьэрэр ынтыр шъуадекӏэ тэрэзэп ар къызгурыӏорэр. Мары джы пичыгъ зыци макъэ къэӏурэп. Упщӏэр зэ жепӏыжыт, Мамдухь. Сэ нахь зэ къезгъэхъунэу сызфаер тиадыгагъэ къэтхъумэн ифае зыхъурэм япэ дэдэу хэкужымрэ Тыркум исхэмрэ радио тиӏэн ифай, телевизие тиӏэу, тэ тизакъоу адыгабзэкӏэ къэгущыӏэхэу, культурэр къагъэлъагъоу, дунаим техъухьэрэри къаӏуатэу, сыхъурэ псэури къаӏуатэу, адыгабзэми тӏэкӏу нао инаӏэ тырагъэтэу, едэӏунхэу зэужыри адыгэхэр фэмыхъоу адыгабзэ щэхъукӏэ къэмыгущыӏэхэу. Телевизие тиӏэн ифай, радио тиӏэн ифай, джы мы тызэрэгущыӏэрэм фэдэу зум тишӏэу, джа фэдэкӏэ тызэрэгущыӏэрэм фэдэ къабзэу радиорэ телевизиерэ адыгэ псэ бзэ пщэ адыгэ бзэгукӏэ гущыӏэхэу къыридзэн ифай, тиӏэн ифай. Ахэр тимыӏэ зыхъухэрэм Мыекъуапэ дэт адыгабзэкӏэ къэгущыӏэ сыхьат горэм, сыхьатитӏу горэм. Ащыкӏэ хъутэп. Мафэм енэу тэстӏорэ плӏырэ сыхьатым къыдекӏокӏэу чэщи мафи къэгущыӏэу тэшто хэгъэгумэ, къэралмэ телевизиехэр яӏэх, джа фэдэу тиӏэн ифай. Ау радиори джа фэдэу тиӏэн ифай. Джащыгъум тӏэкӏу цӏыфэу сабыеу къэхъурэми, сабыеу щыӏэхэми адыгамэ тӏэкӏу я нахь гурыӏот сыдрэри адыгагъэр къэтхъумэн хъумэ. Ахэр зыщыӏэшъутхэр джа Тыркум адыгэ исхэр хэкужым ис адыгэхэра зыщыӏэшъутхэр. Анахь мыдэ Иорданым исэу нартыр ӏуахезы нартыр ягъэптэжьыгъ ахъщэ ямыӏыгъы фэшӏыкӏэ. Ары дунаир зэрэщытыр. Непэ технологиер адыгэ тапэ итэу макӏо, танахь лъэшэу макӏо. Джахэмэ янэӏэ тетэу джа технологием тхэхьани, джа телевизорэ сыдрэ тиӏэхэ зыхъухэрэм, джащыгъум адыгагъэхэр тӏэкӏу нахь къэтхъумэшъутых. Амырмэ адыгэр мэкӏоды. Упсэу Тхьэ зыпхуэхъу. Нтӏэ, къытхуэгъэгъу Баязит ди гъусэжӏым нэтыным тӏэкӏу техникэ ӏуэхухэр зэӏыхьэри мыхъуу къэнэжащ. Иужьрей упщӏэр псоми хуэзауэ мыпхуэдэ упщӏэ щыӏэщ, Баязит итхауэ иджыпсту тедгъэувэнщ. Сыт хуэдэ къалэн дгъэзэщӏэн хуейр дэ ди щхьэ дызэрыӏыгъыу дыщытыным папщӏэ? Сыт хуэдэ. Сыт хуэдэ къалэн дгъэзэщӏэну хуей ди щхьэ дыӏэтыну папщӏэ? Руслан, уэ уи дей къытщӏэдзэнщ хъумэ. Сыт лэжьыгъэ дгъэзэщӏэну хуей абым? Уэрэ мыбдежым щӏэ проблемэшхуэу щыӏэр нобэ сыадыгэщ жыпӏэу пхужаӏэкъым, щхьэ жыпӏэу щытым адыгэ щыӏащ пасэрей зэманми, абыхэм зебгъапщэкӏэрэ нобэ дауэду узэрыадыгэнур, дауэду адыгэбзэкӏэ упсалъэ къудейкӏэ хьэмэрэ абыкӏэ зэфӏэкӏкъым ӏуэхур. Аращи, къалэну гъэзэщӏэн хуейр укъызыхэкӏар зыщомыгъэгъупщу, узэрыадыгэр япэ ибгъэщу, щӏэныгъэ, ӏэщӏагъэ, гупсысэ, ауэдэ ӏуэхугъуэхэррэ абыкӏэ упсэууэ, ауэдэ ӏуэхугъуэкӏэ упсэууэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ ар къыхэпхауэ щытми, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ уиӏэми, абы пэрыту ущыту, ар ухуейм. Наукэ щӏы, культурэ щӏы, сыт ищӏи ищӏрэ, спорт щӏы, узэрыадыгэм щхьэкӏэ пэрыту ущытын хуейуэ зыббжыжу, ауэдэу ущыту, дэнэ щӏыпӏэ адыгэ ущыхуэзэми, дэн дей ущыхуэзэми, абы нэфӏэгуфӏэу псэ зэӏухакӏэ узэрыдэӏэпыкъун, абы зэрызыщӏэбгъэкъуэн ухэту зэрыадыгэ къудейм щхьэкӏэ ауэдэу щытын. Мис ахэр адыгэ, адыгэ, сыадыгэщ жыпӏэу жыпӏэну гугъущ нобэ. Адыгэ щыӏар тхыдэм зэрыхэнэжам ещхьу, ауэдизкӏэ ар нэхъ ӏэтауэ, нэхъ хэӏэтыкӏауэ, нэхъ я псэукӏэр нэгъуэщӏу зыгуэру щытщ. Нобэ дэ ди псэукӏэм теухуауи уоукӏытэ сыадыгэщ жыпӏэну. Адыгагъэр ауэдизу куэдщ, ауэдизкӏэ лъагэщи, абы унэмысу зэрыжыпӏэну формэри уэри сымыщӏэ, пэжыр жыпӏэну. Ауэдэ упщӏэр гугъущ абы жэуап ептыну. Ауэ хъуапсэу жысӏэнщи, сыадыгэщ жиӏэу щыжытӏыфын зэман лъэпкъым щыщ дэтхэнэ зыри Тхьэм дригъахуэ. Упсэу, амин, Тхьэм жиӏэмэ. Идар, уэри мы упщӏэ дыдэр удот. Сыт хуэдэ къалэн дгъэзэщӏэн хуейр дэ ди щхьэ дызэрыӏыгъыу дыщытыным папщӏэ? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ длэжьын хуейр? Упсэу, Нарт, иджыпсту си нэхъыжь лъапӏэхэм жаӏам жаӏахэм къытезгъэзэжу зыгуэрэ жысӏэну сыхуейӏым. Псоми жаӏар пэж дыдэс. Зы телевизион, зы радио, ди бзэр къикӏухьыну зы интернет, зы социал медиа, псори диӏэн хуейс. Мыбы теухуауэ хэкумкӏэ дыкӏуэу дыкъэкӏуэжу ди бынхэм, ди сабийхэм, хэкум едэшхуэхэм, енэшхуэхэм дауэрэ щыпсэуами, дауэ къикӏами, ахэм псори еджэн щхьэӏэ усэхэр абы къитхыу ди сабийхэм едгъэджэн хуейс. Араси ныджы адыгэхэр, Тыркум ис адыгэхэри, дунейм тет адыгэу хъуари псори зыкъуэтын хуейс, псори зым зым зыхуэсакъын хуейс. Нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу Тыркум и къалэ псоми дернекхэр дыщыӏис. Зы мыхъуам дернекхэм дызэкӏэлъыкӏуэн хуейс. Ныджы мыгъэм Мараш щӏыр сысас. Ныджы щӏыр щысысам ди дернеки хъуар псом япэ къыднэсас, Тхьэразэ къахухъу. Ипейуэ дигу хагъэхъуас, къытхуэсакъахэс. Нобэ къынэсаси, я ӏэр къыттрахаӏым. Махуэ къэс, тхьэмахуэ къэс къытхуащӏэфыр къытхуащӏэ. Араси, ныджы псори ди лэжьапӏэр къалэм щыӏэкӏэ, ныджы къалэм щыӏэ дернекхэми дыхуэсакъын хуейс. Псори дызыкъуэтын хуейс. Сэ жысӏэр ара, дернекыр диӏыхункӏэ адыгагъэр диӏис. Ныджы нэужь псори къуажэм дэсынуӏэм. Къуажэм гъэмахуэм куэдыр къокӏуэри зыгъэпсэхупӏэу загъэпсэхури мэкӏуэж, ауэ щӏымахуэм куэд дыдэ къыдэнэрӏэм. Унагъуищ, унагъуипцӏ къыдэнэр. Араси, къалэми дыдэсми, хэкуми дыщыӏэми, Тыркуми дисми, Америкаи дыщыӏэми, дэнэи дыщреӏэ. Ди адыгэхэр зыкъуэтын хуейс. Я бзэкӏэи, я хабзэкӏэи, я щытыкӏэкӏэи. Араси, Тхьэм жиӏэм дызыкъуэтынс, Тхьэм жиӏэм дымыкӏуэдыжу ди бзэкӏэи, ди хабзэкӏэи, игъащӏэкӏэ дунейм дытетынс. Ныщхьэбэи дыкъевгъэблэгъас, Тхьэразэ къыфхухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Тхьэразэ къыпхуэхъу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, а упщӏэ дыдэр Мамдухь Гъыщ уэри къыджепӏатэмэ ди гуапэс. Мис упщӏэр жыдогъэж. Сыт хуэдэ къалэн дгъэзэщӏэн хуейр дэ ди щхьэ дызэрыӏыгъыу дыщытыным папщӏэ? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ длэжьын хуейр? Сэ къэсӏону сызыфаер ти Тхьэшхуэ селъэӏу. Адыгэу дунаим тетымкӏэ тызэрэгъоижьэу, тичӏыгу уӏагъэ дгъотыжьэу, къэрал тиӏэ хъоу, зы биракъ закъо адыгэхэмкӏэ тиӏэу, тызэрэгъоижьэу тичӏыгу уӏагъэ дгъотыжьмэ, джары Тхьэм тызэрелъэӏурэр. Джащыгъум тибзи кӏодытэп, тилъэпкъи кӏодытэп, тичӏыгуи дгъотыжьыгъ, тиадыгагъи къэтыухъумагъ. Арти Тхьэ шъуегъэпсэу, чэщ рэхьати къышъуакӏу. Сэ тӏэкӏунауэ егъэзыпӏэ сит, ӏоф тӏэкӏуи сиӏэу сыщытти, тӏэкӏу сэгузажъо яни. Тхьэразэ къыфхуэхъу псори, нтӏэ, ди хьэщӏэхэр, ди хьэщӏэхэр Црым Руслан, адыгэ сурэтыщӏ, философ, адэкӏэ Налшыкым щыщ Хэкум, етӏуанэу Гъыш Мамдухь, тхыдэдж, историк, Рихьэнием щыщ, иджы мис Кайсэри къалэм щыщ, адыгэ тхакӏуэ, усакӏуэ, Токъэ Ида. Къезгъэхъуну сфаер сэ сыисториеп, историем сэ еджагъэр тшынахьыжь нахь сэрэп. Сэ А, историе егъэджакӏуэ. адыгэ еджагъэр. Къысо, егъэджакӏуэ. Упсэу. Тхьэразэ къыфхуэхъу псори, куэду ди гуапэ хъуащ, куэду зэр зэман зэрыхэфхар. Ди жагъуэщ Баязит пиудри ди гъусэжым, ауэ ари тхьэразэ къыпхуэхъу жытӏэнщ. Узыншэу щыт, хъеркэ дызэхуэзэжынщ. Псори узыншэу. Тхьэфӏ.